Menjelang wafatnya guru saya, almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Sanusi. Kisah ini bermula ketika beliau melaksanakan ibadah haji yang ke-9. Beliau sempat terpisah dengan rombongannya kurang lebih selama sebulan. Cukup membuat keluarga di Lombok begitu panik. Bagaimana mungkin beliau hilang di Mekah, sementara hampir setiap tempat di Mekah pernah ia kunjungi, paling tidak ia lewati. Setelah pelaksanaan haji, beliau ditemukan oleh Tuan Guru Haji Mukhtar Taman. Kabar tentang ditemukannya beliau membuat hati semua keluarga dan murid beliau di Lombok menjadi tenang dan gembira. Proses kepulangan beliau ke Indonesia segera diurus. Setelah semua dokumen kepulangan selesai diurus, pada hari dan tanggal yang sudah ditentukan, beliau pun pulang ke Indonesia dalam keadaan kurang sehat. Mendengar kabar bahwa beliau pulang dalam keadaan kurang sehat, saya sebagai murid beliau berangkat ke Jakarta sehari sebelum jadwal kedatangannya di Jakarta. Selesai sholat subuh, saya langsung berangkat ke Bandara Soekarno-Hatta. Sekitar jam 2 siang, pesawat yang beliau tumpangi mendarat dengan selamat, dan saya menunggu dengan penuh kekhawatiran. Dari jauh beliau terlihat duduk di kursi roda. Saat beliau melihat saya, beliau menangis dan saya pun ikut menangis. Lalu saya membopong beliau dari kursi ke mobil yang sudah saya pesan. Sesampai di Mahoni, Jakarta Pusat, setelah menaruh barang bawaan, saya langsung membawa beliau ke klinik. Dan setelah didiagnosis, tidak ditemukan satu penyakit pun, dan dokter menyarankan untuk istirahat lebih banyak dan tidak merokok. Mendengar apa yang dikatakan dokter, saya menjadi lega, lalu membawa beliau ke Mahoni. Di Mahoni, dalam kondisi terbaring lemah dan tidak bisa tidur, beliau malah meminta rokok. Mendengar permintaan itu, saya menjadi bingung. Apakah harus saya kasih atau tidak? Saya pun membuat alasan akan mencarikan rokok. Padahal di saku celana saya ada. Saat itu saya meminta tolong ke Teguh, teman dari Jakarta, untuk menjaga dan tidak memberikan beliau rokok. Teguh pun menyanggupi. Tapi pada akhirnya, tanpa sepengetahuan saya, Teguh memberikan rokok Jarum Super karena tidak enak menolak permintaan beliau. Dan ajaibnya, begitu merokok, beliau langsung bisa duduk dan beliau begitu semangat menanyakan kabar Teguh. Mendengar suara beliau dari bawah, saya langsung terburu-buru ke ruangannya. Dan saya begitu senang melihat kondisi beliau yang berubah drastis. Setelah kami bercengkrama, beliau meminta pulang ke Lombok esok hari. Saya pun langsung izin untuk membeli tiket pesawat. Singkat cerita, setelah membeli tiket, saya memberanikan diri untuk bertanya, "Mami, kumbede ampo de telang le Mekah?" "Sei telang, ya pada maranoku telang." Dengan penuh penasaran, saya pun bertanya lagi, "Terus be aning de kurang lebih 2 minggu nu?"
Dengan menatap ke depan, beliau bercerita, "Aku bedeit kencek anak bajang gagah getih. Dekekna aku begelining, jauhna aku jok halakoh rame getih. Le halakohno si tebaca solawat di Pak Nabi. Terus jauhna aku endah jok gua Sur, gua Hiro, Madinah, bahkan sampai ke Yaman. Setiap ku berkunjung jok satu lokasi, suruhna doang ku pedem. Denara semenit, suruhna ku buka mata. Maka ajaibnya no sampai tele tempat si tertuju." Dan beliau juga bercerita hanya dikasih makan 1 biji pisang sehari semalam. Setelah itu, saya pun memastikan kembali, "Si dejok Yaman indah." "Au, Yaman aningnya jauh gokuna," jawab beliau. Setelah mendengar cerita, saya tertidur di bawah kaki beliau. Beliau dan teguh melanjutkan obrolan. Saking capeknya, saya pun bangun kesiangan. Memang selama bersama beliau tidak pernah sekalipun beliau membangunkan saya, kecuali mengingatkan saya untuk ngaji, dan ngaji. Sekitar jam 10 pagi kami berangkat ke Bandara Sueta, dan pada jam 2 siang kami mendarat dengan selamat di Bandara Selaparang Rembiga. Begitu anak dan cucu beliau melihat Tuan Guru Haji Ahmad Sanusi, mereka pun menangis, bahkan ada yang histeris. Saya pun ikut larut dalam tangis sedih dan haru melihat cinta tulus mereka. Yang saya ingat adalah tangisan Kakanda Hajah Kiptiah Sanusi. Dengan penuh haru kami berangkat ke rumah. Sesampai di rumah, semua masyaikh sudah menunggu di kediaman beliau. Riuh suasana haru kembali tersaji lagi, terutama sekali tangisan ibunda beliau, Hajah Hamidah. Bagaikan anak kecil, beliau dipeluk dan dicium oleh ibundanya. Tangisan anak dan ibu ini menambah suasana haru. Melihat perkembangan kesehatan beliau, kami sepakat akan membawa beliau ke rumah sakit. Akhirnya, saya sampaikan keinginan anak-anak beliau tersebut. Pada awalnya beliau tidak mau, sambil menasehati kami. "Lek bebe tau te, lamun wah dateng ajalno, denarak dengan bau nolakmu. Denarak makanan cimina itu mati, termasuk rokok." Sambil menangis, anak-anak beliau memberi alasan, "Sida perlu teimpus mami, arak jadi tenaga dan." Akhirnya, mendengar apa yang dikatakan oleh anak-anak beliau, beliau pun menyetujui. Sesampai di rumah sakit Islam, kesehatan beliau dicek total, dan hasilnya sama dengan diagnosa dokter di Jakarta. Beliau pun cuma diimpus dan diberikan vitamin. Selama di rumah sakit, banyak hal yang terjadi, keaneh-anehan yang dialami oleh anak-anak beliau. Setelah beberapa hari di rumah sakit, beliau diperbolehkan pulang. Sesampai di rumah, para tuan guru sudah menunggu. Karena beliau kelihatan segar, almarhum Tuan Guru Haji Subki pun menanyakan perihal hilangnya di Mekah. Jawaban beliau sama dengan jawabannya ke saya.
Pada akhir cerita, Tuan Guru Haji Subeki pun meminta ijazah yang beliau lazimkan, sehingga mendapat penghormatan yang begitu luar biasa dari anak muda yang datang tersebut. Kemudian beliau hanya menjawab, "Amalkan ratib yang ditulis oleh Dato' Ibrahim Kediri." Setelah beberapa hari di rumah, kebiasaan beliau adalah berjalan memutari musola. Beberapa hari kemudian, kesehatan beliau mulai menurun. Sambil bercucuran air mata, beliau kemudian menyampaikan kepada saya ingin pulang. Saya pun membopong beliau ke dalam rumah. Setelah beberapa jam di rumah, beliau pun menuju saya lagi dan mengatakan, "Saya ingin pulang mengajar. Kasihan anak pondok tidak pernah mengaji." Saya pun kembali membopong beliau keluar ke tempat semula. Di sanalah beliau memanggil semua anak-anak beliau dan memberikan nasihat. Pada ikhlas-ikhlas dan gawe pesuruh Allah Ta'ala, selalu berbaik sangka tiba hamba Allah, terus jalin silaturahmi tiba keluarga dan sahabatku. Mendengar nasihat itu, semua anak beliau dan keluarga menjadi nangis. Pada Jumat sore itu, beliau meminta saya untuk membawa beliau pulang lagi. Saya pun membawa beliau ke dalam rumah. Sesampai di dalam rumah, beliau meminta saya untuk mengambil kitab tafsir dan menyuruh saya membacanya. Dengan tangan gemetar dan air mata berlinang, saya mulai membaca. Lalu setelah mendengar bacaan saya, kemudian beliau mengartikan serta menjelaskan maksud dari setiap bacaan saya. Subhanallah, tidak ada sedikit pun kesalahan dalam mengartikan dan menjelaskan dalam kondisi beliau yang sangat lemah. Setelah itu beliau meminta saya untuk membawa beliau pulang. Saya dengan sangat haru membopong beliau keluar dan meminta Haji Baidullah untuk berwudu. Setelah berwudu, beliau berbaring di berugak dan melaksanakan sholat maghrib. Setelah itu, beliau menghitung dari angka 1 sampai 9 dan bertanya kepada semua yang hadir, "Kena neh?" Kami semua hanya bisa menjawab, "Au, kena mami." Tanpa mengerti maksud perkataan beliau, tidak lama kemudian beliau mengucapkan 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sambil tersenyum, beliau pergi meninggalkan kami semua untuk menghadap Rohnya yang lebih menyayangi beliau. Malam itu adalah malam Sabtu dalam pelukan ibu. Malam itu adalah malam Sabtu dalam pelukan ibu. Bacaan Quran para santri yang penuh seduh menemani Syekh Ahmad Sanusi menghadap Tuhan yang satu, meninggalkan sejuta kenangan dan jasa yang beribu-ribu yang akan selalu tersimpan di dalam kalbu.
Selamat jalan guruku. Selamat jalan guruku. Selamat jalan panutanku. Selamat jalan mursyidku. Selamat jalan mursyidku. Malam Sabtu dalam pelukan ibu.